Sizofunda apha ngokohlula ii-fractions okanye amaqhezu. Ndizofuna uyibone le nto uba ayohlukanga kakhulu kunaxa uphindaphinda amaqhezu. Masiqaleni ke ngomzekelo wokuqala. Masithi kuthiwa funa ukuba u-1 over 2 xa umohlula ngo-1 over 2 uzawufumana bani. Xa usohlula ke ngenani, into ofuneka uyazi yintoba kuyafana nokumultiplaya ngenani ekuthiwa yi-inverse yelo nani. Uzawuba no-1 over 2 umohlule nge-inverse ka-1 over 2 engu-2 over 1. I-inverse ke linani olifumanayo ngokuthatha inani elingaphezulu ulenze inani elingezantsi, inani elingezantsi ulenze inani elingaphezulu. Xa sowuyenzile ke ngoku le nto, sowuzawuphindaphinda ufumane u-2 over 2 oza kunika u-1. Uyabona, ngoba uyayazi uba noba leliphi inani xa ulohlula ngenani elifanayo kufuneka ufumane u-1. Le nto ithetha uba u-1 over 2 xa umohlula ngo-1 over 2 ufuneka ufumane u-1. Le nto esiyenzayo yokuphindaphinda ngeli nani ekuthiwa yi-inverse ayiyonto entsha, ngoba uba mhlawumbi ubunikwe u-2 kuthiwa mohlule ngo-2, kuyafana nokuthi ngu-2 umphindaphinda ngo-1 over 2 oza kunika u-1. Uyayibona le nto uba kudala sidala siyenza into yokuphindaphinda nge-inverse, kodwa ke besingayazi uba yile nto esiyenzayo xa sidivayida. Mandenze nanku omnye umzekelo. Masithi unikwa u-12 kuthiwa mohlule ngo-4. Ndiyaqonda uba uyayazi impendulo yakho, kodwa mandikubonise ufika uthi ngu-12 umphindaphinde ngo-1 over 4. U-12 over 1 xa umphindaphinda ngo-1 over 4 ufumana u-12 over 4. U-12 over 4 ukunika u-3. Yile mpendulo ke ebesicinga ukuba sizayifumana kwasekuqaleni leyo. Uyayibona ke ngoku le nto yokuphindaphinda ngeli nani kuthiwa yi-inverse uba kudala siyenza, ayiyonto esiyiqalayo ngoku. Kodwa ngoku eli nani sesilinike igama sathi yi-inverse, eli nani esiphindaphinda ngalo xa ubusohlula ngalo. Mandenze omnye umzekelo, okanye mandikhe ndiqale ndikuxelele uba i-inverse le yintoni. I-inverse, uba ndinenani elingu-A, i-inverse ka-A izawuba ngu-1 over A, ngoba ndizawuthatha inani elingaphezulu ndilibeke ngezantsi, elingezantsi ndilibeke ngaphezulu. No-2 over 3 i-inverse yakhe izawuba ngu-3 over 2. U-5 over 1 i-inverse yakhe xa ndimtshintsha ndimenza le inverse izawuba ngu-1 over 5. Ndiyathemba uba uyayibona ke ngoku le nto ye-inverse uba kanti i-inverse le yintoni. Masenze omnye umzekelo wokuhlula. Sino-2 over 3 kuthiwa mohlule ngo-5 over 6. Iyafana le nto nokuthi ngu-2 over 3 umphindaphinda ngo-6 over 5. Xa sendimphindaphinda ndizawufumana u-12 over 15. U-12 over 15 xa sendimenza enye ifraction elula uzawuba ngu-4 over 5. Masenze omnye umzekelo. Uba uno-7 over 8 kuthiwa mohlule ngo-1 over 4. Iyafana ke le nto nokuthi uno-7 over 8 umphindaphinda ngo-4 over 1, ngoba uyambona lo umohlula ngo-1 over 4 uyafana nokuphindaphinda ngo-4 over 1. Le nto yokufuna i-inverse, xa sowuyifumene i-inverse uye uphindaphinde ngayo. Ndizawukwenza le nto esiyaziyo uyenza xa umultiplaya. Impendulo yam ndizawufumana u-7/2. U-7/2 ke niyayibona uba kuyile fraction apho inani elingaphezulu elikhulu kunenani elingezantsi, ekuthiwa yi-improper fraction. Ndinokuphinde ndiyibhale abe linani elixubekileyo elingu-3 no-1/2. Kodwa ke mna ndiyathanda nje ukuyishiya ingula 7/2 ngoba kulula ukuyisebenzisa xa injalo. Masenze omnye umbuzo. Masithi ndino negative 2/3 umohlula ngo-5/2. Le nto iyafana nokuthi ngu-negative 2/3, ithi ndimbhale apha kakuhle, ngu-negative 2/3 umphindaphinde ngo-2. Ndizawuthatha inani lam elingaphezulu ndilibeke ezantsi, elingezantsi ndilibeke phezulu, ndizawuba no-2/5. Xa seyimpendulo yam izawuba ngu-negative 4/15. Masenze omnye umbuzo futhi. Kuthiwa ngubani u-3/2 xa umohlula ngu-1/6? Kuyafana ke nokuthi ngu-3/2 endimphindaphinda ngo-6/1. Impendulo yam ndizawuqale ndisuse apha u-2, ndohlule ngo-2 la manani, eli lingephezulu neli lingezantsi, ndizawuba no-9 impendulo yam xa sendiwaphindaphindile. Uyabona, mandithembe uba uyayibona le nto uba yenziwa njani ngosendiyenza kaninzi. Masiphinde senze emnye umbuzo, enzele uba izawude ibe lula le nto xa uyenza, xa usohlula ukwazi nje ukuzenzela ungacingi kakhulu. Uba uno-negative 5/7 kuthiwa mohlule ngo-10/3, kuyafana nokuthi ngu-negative 5/7 umphindaphinde ngo-3/10. Ngoba uyayazi uba uye uphindephinde ngale inverse. U-negative 5 xa umphindaphinda ngo-3 uza kunika u-negative 15. U-7 xa umphindaphinda ngo-10 uza kunika u-70. Ube no-negative 15/70. Kodwa ke ngoku le fraction ndinokwazi ukuphinde ndiyibhale kalula, izawuba ngu-negative 3/14. Okanye bendinosusa apha ndohlule inani eliliya ngaphezulu u-5 ngo-5 no-10 ndimohlule ngo-5. Masenze omnye umzekelo. Masithi kuthiwa u-1/2 umohlule ngo-negative 3. Ke ngoku uyabona uba ndineqhezu lam ndilohlula ngenani elipheleleyo eli-negative. Le nto iyafana nokuthi uno-1/2 umohlula ngo-negative 3/1. Ngoba eli nani elipheleleyo elingu-3 liyafana no-3/1. Xa sendiliphindaphinda ndizawuba no-1/2 ndimphindaphinde ngo-negative 1/3. Xa sendiyifumana ke impendulo yam izawuba ngu-negative 1/6. Masenze omnye umzekelo. Uba ndino-negative 3 ndimohlula ngo-1/2, ndizawufumana u-negative 3/1 ndimohlula ngo-1/2, into efanayo leyo. Ndiphinde ndithi ngu-negative 3/1 ndimphindaphinda ngo-2/1, izawundinika u-6, u-negative 6/1. Ndifumane u-6 ke ngoku impendulo yam. Uyazibona iimpendulo zam azifani. Masikhe ke ngoku senze umbuzo apho uzoyibona uba isebenza njani le nto yokohlula ngeqhezu. Masithi sino-2 simohlula ngo-1/3, kuyafana nokuthi ngu-2/1 umphindaphinda ngo-3/1, uzawufumana u-6. Ukuze uyibone le nto yokohlula ngeqhezu ukuba isebenza njani, ndizawuzoba apha. Masithi bendineephayi ezimbini. Ezi phayi nanku ngulaa 2 wam osekuqaleni, ziiphayi zam ezimbini. Kuthiwa mandizohlule ezi phayi zam kayi-1 over 3, ithetha uba iphayi nganye izawuba namaqhezu amathathu. Nantsa iiphayi zam zombini ndizazohlula ndizenze zibe namaqhezu amathathu. Mangaphi ke ngoku amaqhezu endinawo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uyabona ke ngoku uba ndinamaqhezu ayi-6. Le nto ithetha uba u-2 xa ndimohlula ngo-1 over 3 ndizawuba nempendulo yam engu-6. U-2 xa ndimohlula ngamaqhezu ango-1 over 3 ithetha uba impendulo yam izawuba ngu-6. Uyayibona uba isebenza njani le nto. Masenze omnye umzekelo. Uba kuthiwa u-negative 7 over 2 ndimohlula ngo-4 over 9, ngo-negative 4 over 9, kuyafana nokuthi ngu-negative 7 over 2 ndimphindaphinde ngo-negative 9 over 4. Masimphindaphinde ke ngoku. Apha into okufuneka uyazi yinto yoba u-negative xa umphindaphinda ngo-negative ufumana into e-positive. U-7 times xa umphindaphinda ngo-9 ngu-63, u-2 xa umphindaphinda ngo-4 ngu-8. Impendulo yam izawuba ngu-63 over 8. Ndiyathemba uba uyakubona uba kohlulwa njani ngamaqhezu. Senze imibuzo emininzana noko.